Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр. Ингье 2018 лагьай йис алукьнава, адет яз чна гьар са руководителдивай, гьар са къуллугъдин, гьар са отделдин, управленидин чпин алатай йисуз авур кӀвалахрин нетижаяр кьазва ва гъиле алукьнавай йисуз гьихьтин кӀвалахар кьиле тухун хьун фикирда аватӀа, гьабурукай суьгьбетар ийизва. Исятда зи суьгьбетчи чи райондин чӀехи машгьур хуьрерикай сад тир Алкьвадрин хуьруьн советдин кьил Гьуьсейнов Алим Гамзатович. Квез салам алейк, Алим стха. Алейк салам. Куьн и къуллугъдал хьана лап са куьруь вахт авайвал лагьайтӀа, гьелбетда, квез вири кӀвалахар белки хъсан гьеле мукьувай танишни хьанвач жеди. Гьа са вахтунда гьа и са гъвечӀи девирдани авунвай кӀвалахарни ава. Заз куьне сад лагьай квез мубарак ийиз кӀанзава алукьнавай цӀийи йис ва куь цӀийи къуллугъ, и кӀвалахда квез агалкьунар хьуй, къуватар сад авуна, хуьруьнвийрихъ галаз гьялтиз жедай месэлаяр саки авай туш, гьакӀ хьайила квез ахьтин къуватар гурай. Чан сагърай, чухсагъул. Исятда чун алайди хуьруьн муьгъ я, заз чиз, яни куьгьне хуьруьз хъфизвай. Им куьгьне хуьруьз хъфизвай муьгъ я чун акъвазнавайди. Гьелбетда, и муькъуьн месэла лап четинзавай тир. Гьукумат патай куьмек гана, къазанжияр гана, чна и муьгъ кьилиз акъудна, и кӀарасдикай ибаратдиз къеняй тӀеквенар авай, чкӀанвай, бегьем машин гьалтиз жезвай, бегьем малар авай фитиз жезвай, даже инсанар фидайла кичӀезвай, хаталу гьалда авай муьгъ, ингье кардик кутуна, дуьз къванцин плитаяр эцигна, туькӀуьрна, арадал гъана. Капитальный муьгъ ма я? Капитальный муьгъ хьана гьа инал, и къуза патаз физвай Алкьвадрин хуьре. Гьелбетда, идакай гьикӀ менфят ава халкь патал? Гьелбетда, ина мал-къара физва, гьелбетда, чи бубайрин сурар гьа пата ава, чи хуьруьн жемят гьар са дерди хьайила, кӀвалин кьван са кул-кус хьайила, са кӀандай яр-емиш хьайила, векь ядайла физвай муьгъ я. Дуьз хьана, хъсан кӀвалах хьана гьа и месэла. Гьелбетда, авунвай кӀвалахар ахьтин зурба туштӀани, чун алахънава, чаз вилик буржияр зурбабур ква, спонсордин куьмекар чаз гьа Сардархуьруьн къенен гузва. Аферин, чухсагъул лугьуз кӀанзава заз гьа Алкьвадрин хуьрени, анал новогодний мярекат жедайла куьмекар ганвай спонсорар ава. Гьанал, инал чи хуьруьн юкьвал эцигнавай трансформатор, патан спонсордин куьмекдал эцигнавайди я. Хуьруьн жемятди чпивай жедай подключениеяр ийидайла кепекар, къазанжияр кӀватӀна авунвайди я. Гьелбетда, гьам исятда кӀвалахзава и вахтунин режимдалди, экспериментальный режимдалди, гьам кардик чна и йикъара кутада, гьадан месэла чирна кӀанзавайди я, электрикри объяснитьарвал чаз. ГьакӀ хьайивайди я, и кӀвалахар авазва. Гьелбетда, налоговый база чи тӀимил я, алахъна чун артухриз, кӀвалахар вилик гзаф ква, гьукуматдивай вири, конечно, агакьзавач. Чавай жедай куьмекарни, чавай жедай кӀвалахарни чна чкайрал, халкьдихъ галаз, инсанрихъ галаз гьална арадиз акъудда. Ну, кьилин месэлайрик заз чиз хъвадай яд квайди сифте, ахпа дигидай яд. Гьабурукай рахана кӀанзава. Башуьсте, гьа эвелни-эвел дигидай цин месэла вини патай, чӀехи зурба къанав физва, гьа къанавдикай саз илянавай точкаяр ава. Гьа месэладалди туькӀуьрна яд бес кьадар жедайвал туькӀвей вадеда чавай, гьелбетда, чилин месэлаярни, кутазвай багълар месэлаярни гьал жеда. Инсанриз са кепек ши къведай рехъ жагъида. Гьадалай гъейрини, гьелбетда, чун калтугзава арадал шей гъиз, багълар кутаз, но чна са вадни фикирзавач гьабур гудай чкайрин месэлаяр. За сифтени-сифте гъиле кьаз кӀанзава гьа хуьруьн къене бицӀи-бицӀи гьукуматди, законди бинедаллаз положенный къайдада гьа халкьдивай чпин яр-емиш маса гуз жедай точкаяр эцигун. Гьабур лап чарасуз герекзава чун. Яни бедре базаралди ваъ, бедре базаралди ваъ, вичин дуьз къайдада, кьве райондиз физвай рехъ я. Инсанриз чпин гудай шей авачиз къвез, карханайрин руководителри са бязи акъудзава, ихтияр законсуз я лугьузва. Гьабур вири авуна кӀанзава как положено, закондин бинедаллаз. Гьа месэла, хъвадай цин месэла, анал эцигна чӀехи очистной сооруженияр, белки чаз гьана чазни са кьве точка кьве хуьруьз гун. И цин месэлани туькӀуьзва. Цин месэла къенин юкъуз яд авазва, къенин юкъуз чи цин месэла туькӀвенва, но идалай кьулухъни адал чиликай хкудзавай яд я насосдал, электри адал. Вини пата, токдин къуватдал. Гьелбетда, абур зурба харжияр я, зурба расходар я. Гьа расходрин кьезилвал жеда чаз вини патай къвезвай яд ишлемишна хьайитӀа. Гьахьтин месэлаяр я чи вилик къенин къал квайди. Гьар са хуьруьн гележег аялар квез чизва. ГъвечӀи аялар патал, бицӀекар патал аялрин бахча авач, яни квез? Школадин гьал гьикӀ? Школадин месэла чаз чизвайвал, къенин юкъуз 2019 лагьай йисуз чи школадин месэла туькӀуьн лазим я, проект документацияр авазвайди я. Гьа вадеда мумкин чаз Аллагьдин бинедаллаз, халкьдин, гьукуматдин куьмекдаллаз чӀехи школа хьун лазим я. Аялрин детский садикдин месэла гьелбетда хьанайтӀа хъсан тир. Месела, Сардархуьрел спонсорди эцигна зурба чухсагъул вичиз, кардик катайла са зурба куьмек жеда хуьруьн халкьдиз. ХьанайтӀа Алкьвадрални хъсан тир гьелбетда. Чун Аллагьди жагъуриз гьахьтин спонсор и хуьрени. Вири хуьрера авайди гьахьтин игитлу ксар. Чухсагъул чпиз, жезвай куьмекар ийизвайди я. Чун гьабурухъ галаз телефонра, анра ихтилатар хьанва, ана са спонсорди хиве кьуна чаз асфальтироватьдай куьче са. Килигин, Аллагь, Аллагь, туькӀуьн белки чи кӀвалахар. Фикирар, вири мурадар заз чиз къенибур язва, абур кьилиз акъатда. Чан сагърай, обязательно.